Kardom ili running tikathar ini ada pabirta angton pen Assam lapen Meghalaya ahoy tapata hawara long soluk soda ke do patha Karbi Student Association jensing timunga tumpen pherang ke mai ke phapon tangte alangli tumpen kaningje ponalam thi arju ponsana news text report Karbi Anglong news court media court tumpan pini jasmen pen ana jopor sita me nangli tumpan chopha pen dak hamlen press club long nangli tumta apor teng pen wang long lapen pini nangli tumpan chopha ke nili tum lapuan lo hodak pini tapat long nili tum rong hodak rong asar rong ni tum ben chingki chithan lam lo je holo tum nang pulo raikom sai khitum mate law and order tum alang li thum phan kirai nang ji adim long alang li thum phan areng hu ke pasu ason si man de lo polo plote alang tum hopu Meghalaya chomang tum pen pu bethali pen ke cha phut alang tum ke chisik pen sikivang bonda me pu ni li tum West Karbi Anglong hen mate la West Karbi Anglong Karbi tum bange alang li tum ke chisik ave je lason phoji pu bonda me Meghalaya asor tum bang aprang ben si la tum preplan lo la tum alang li tum kopi lo bethali long si ingchin so jat pen si kya penang tum an nang li tum ta media long thek long po apachet pachur mane amek do ak ok lage bethali pen ali bethali pen lo bonda me lage harmu pen kali la banke kene ingchina chet pen si alang li tum han kya la so kya phut raikom sai khitum banke khang nun thip si alang li tum a safety phan si alang li khang thip alang li tum pan pawang long le ke cha phut alang li tum aprang ke do nang ji hu si alang li tum bangai aphi do si rong asor tum han si safety ke na teng la pen khola so ke che dan mane alang li tum raikom sai khitum che dan dia joini si outpost long sita me asap sup soluk sodakta la so joini athe hola pu pen Meghalaya long pen raikom sai khitum wang si Karbi Anglong long si wang si Meghalaya asor tum phan si protection ki pi ente da ke jurisdiction do nang ji Meghalaya border Meghalaya sort of me Meghalaya si chewang long choi port lo ente alang litum without any permission without any agreement alang litum peaceful agreement ave pin pen alang litum wang si sok parot long monta me dak nitum long Assam la kom sai khitum police tum dunde ulta hola tuman se support rong la pen la so long banke ili Karbi tum si pini aprandam lo la pen polote ili non council han arjume melo polo given take police long la so long le pidun eloma la le ili Karbi tum hoda ke chedam long le lo ke dama joni si pini prandam lo pini pinap nang li ni le dam ta ni hoda prandam po polo plote alamang la ke Meghalaya pi elo Meghalaya nili council sortman karjugang tum je ladak alang le tum border protection aphan raikom sai khan ki bi ke pi phan lo Karbi phane Karbi muni han pathi ma ke pathi phan ma mate Karbi Anglong muni tu phane pathi han ma alang litum raikom sai khitum phan si nilike labange ni condemn lo je alang litum laso la protection ki pini adim ma alang litum pi thek la pen pini nilin ma thek long lo alang litum curfew bi lo to melo thang la ve monta me curfew ki bi nei go son lo to war long bi chot latum isi outpost that non suppose example kon lo 200 300 meter ba 500 meter back si alang litum curfew bi chot monta me protect border long avi latum raikom sai ki inut ave prote dak ni litum kopila ma thada me lasi nili chuning ri jang tung councilor tum phan tame laso puthak initiative and pakanang ji la ke non head jong alam kali la ke aningkan do piklo lasi laso border puthak bangke la bangke sof out take back nang ji la pen non alangli inut nitum pudam elu de khai songja posigi thilo la pen nili tum Karbi lo charli song pen nili tum da isi demand lo je alangli kumlin sitame hodak tapat long kumlin sitame selam pinang po la pancho nili hin pen kardong Biswanacharya lielong an long rikrehini sarhabia mayadum pen klemra sarma hem arlong kibekta Klemra sarma pu inut Nepalia bangphu Karbianim Sophia Phancholangrem detpu abirta Helemrong phar arong asar thepen Hemalong riasar aphan kosordamlo
la so phi hema longri asar tame longri krehini sarhabe ammai atuma phan birta chipi thulo bangso birta long det pen priya chikloni phaiser kebani longri krehini sarhabe ammai atum biswanat chariali helem rong phararong andamsi klemra sarma tuma phan ingsai pon kang sai pona hut klemra sarma apo pai lapen adona rabatum tame do etlo ing sai pon det pen adai ki pinang jia pora hut klemra sarma adona rap lapen nangkidun aradatum inut peninut dam etto lapen ki jut sia por klemra sarma apo payatum tame dam jia mat wang wedalo ing hong bom ta wang wedalo jok long rikrehini sarhabia mayatum chingwai si Karbi Anglong pen so tak pen sai kedeng ponchi aphat chingwai lo Jingwai det pen puthot ni phai keper ni klemraj sarma hem an dampen Karbi Anglong pen horbongar nampen lapen arlong begdamlo bangso sayalong joyraminghi hemalong riasar mensing teron long rikrehini sarhabi amai phu hemari ingleng kongchunbang rajen kathar long riasar dun maiphu jugendra ingleng umaha habe samsing inghi umlarong habe longsing rongpi habe hemari teron atum chatongdu Berthold pen Priyanka Balmiki Karbi Anglong News Kardon nili tum longri krini sarbe amai hin pen bisunat along rialong inut kembrai sarma karbi pi phan kacholang re ma putha nili tum longri krini sarbe amai lapen longri asar jogyak nilitum hamphang si wang pen danakang sai phan nilitum wanglo wang pen ladak bangakhai pan ka chiplang kaching bai ke cheng hura bang ke ahok lotima alang tum apin so apuriala tum anta wanglo wang pen apia bang ke ake sari nu tulang nilitum ching bai ching kidam dang pomala so asorma ahem bang atum chidam thupen nilitum Jepang thang hong lo la pen pini anak lo anteng hong lo bang bedet la so bang bedet join ne ba ke bang be posi nili tuma bang ke hem dam pensi itum Karbi Anglong do horbongar nam pudam pen hem harlong bek dam lo mola alang tum kechok cheke nili tum arna maphan si hodai kang lo mola ardam si la tumaphan kuson me hino ke itung thekdulong ko kardon hamphanga song atum chelang si Karbi Anglong lapen Meghalaya border along kisung ke phopathak Difu Medical College and Hospital adon ria thengno along chesongpon Meghalaya lapen Assam border along puthot chomang pen Karbi atum kachiteng khenga jok inut apran kedam pen ajok Karbi Anglong along hamphanga song atum ningduk chipeklang pon pen Difu Medical College and Hospital adon ria thengno kache songasai kedeng pon News Text Report Karbi Anglong News dak hamphang som chingrum pen chipini ni tom ladak isi symbolic protest bang dengi lo symbolic protest ke dengna ko thela bang ke atum hi jong le tom social media pen chenglo kapre ka platform ate domain hai pen theklong lo inut o ili tuma korte o rival timung walangli haladak border mate ahoi ke charai koma joine chomang atom khasipina ra tom hadak tapada dimbo lo arong lo hala bang so bang fu mate li tuma korte phana phana mutte lo la pen ko bang serkep abang fu tom han ke pin ke thengi chok ki thu thara joine penan injor do lo le tom ham hospital long serang bom chini do la sila dak long bang niltum ki pudam kang tung bang ke lage total government to failure ko pudam mang to people ma polo patang ne government to primary responsibility lo alang litum citizens adona protection dipi sera me non apor bang kelang litum citizen sara so tum bhan protection bang piek the so protection ki piek the joine si non bang ino pram damang kilo police e paton lo mene tame hala police paton ko ta ko pi phan lo hala da hala bar junan ko ko chomeng atum na attack lo website me police atum thangna ta action bang dengonde tear gas aphian se apuni chide da hala da preventive measure la person ke deng ko na la pen chini lo Karbi atum pa chuching ma ching sai lo hala da pulo je la bang so alam ki juje tek ta ke na tum sai ke ti ki disar me nang dengri tha polo nang claim ri tha polo woi pisan me chomang atum patoi ti pen dak long wang lo tapada long wang mat Karbi atum se me pulam thama do kok ma aphi bang kopi ko son benone suluk soda ka tomon do kok lo asi police atum chini lo hadak la me suluk soda tomon ani sinang jabi putang le kopi po se ke cheng pen 144 la section hala district administration pi pe de lo asi dak long lang nam lo de la ke
district administration of failure lo la pen Karbi Anglong Autonomous Council pen jeglo la pen state government of failure lo gupi pon map lo dang de state government of sa tami ladak lo interstate border dispute possible mo ha pere lage border dispute ko gali atema 1951 ahot bangke Karbi Anglong adui hoy bang hada ke serial lo langdam lo pudang de lu theklo artificial boundary sa tami do har dak lo ke la pen natural boundary sa tami do la sera dak lo ke mentune ta lage disputed ko gali sa tami some vested interest khasya mikhala sa pen adak bang pen alang itum longli na kachara ipan encroachment ngi claim aphan alang itum apong disputed la puson ka pinchong do as Karbi Anglong Autonomous Council sa tami non apor ke alang itum stand chipik lang do ni ka po je Karbi Anglong mang 1951 ben adui hoy bang flag lo pot sila si puthot las bang so disputed polong e chikroi dunang ni lapen kedamtang ni litum arjong 2021 aning kan give and take policy o komen polang potang de era thora po hala bang so give and take policy amen pen 12 long kri hini adim dolo isi bang lapo guwahati sa lo khana para lamba de lapo iritum Karbi Anglong lo block 1 and block 2 la si lada Kopuson si chief minister nine alang li lada Karbi Anglong disputed abi puchini lor se dame lada long alang li disputed pin disputed area pu kapinchong de thailo la si lada long bangke Karbi Anglong Autonomous Council se dame lada long chikroi dunang ne la pen lada long la different policy comment regional committee pu seng headed by cabinet minister Pijus Hajarika la si lada regional committee pen satme Abhijit Kro Benchenglo Rina Terang Pi Benchenglo Pinana Tumdo Hetsinglong Par Benchenglo kapre tum la si lada regional committee pen check dunek nei athema kopi bo hadak charbo waran ma polo patang de main reason mang elitum ga chini nai bage ahol tema ke damtang ni sanda ka charbo bang de ulo sar non bang ke map mere ata the bang ke labang so dim bang ke disputed ki pulera joini sala khasi atum sa tame ani the binang naklo la support si non bang ke ala puson alam kinang dore la si permanent solution jong si banang ji polo patang de first and foremost ke labang so disputed area pu bang ke chi withdrawek nang pola pen Karbi Anglong Autonomous Council hadak no kan ma members ko je thap dun bang ke hala dun bang ke puthot chi withdraw dun lapsi last 10 mang chepek langik na pola pen projin ben labang so puthak non bang ke chief minister level pen si lapu meghalaya lapen assam tum chief minister level chingki chithan si labang so monsa mate kithir thip isi concrete steps engna po jong si lapule dengde polo patang te ex gratia I punile tum henu puam de tame ex gratia pen ke muni rakai nam yonde bangko an lo muni tum chinang lang ke lasi lapulok muni rapang ke dam nang lok po bange chok chelo sarkar atuma duty lo mithanga sa arada so fan protection pian ya lasi ex gratia bangke pibera bangke labang chok chi si permanent solution wanji pansi sai mo bang tengpona ko pansi ni tum labang so symbolic protest pen Karbi Anglong Autonomous Council ba chon ni pon Kang dir teronaro arada tum BJP sarkar anparta EM Richard Tokbia fan kachoro Preni Phai Kepar ni lakhain kora Trogdor Bagri MSC constituency ke parlo Kang dir teron polling station ke parlo arong arada tumpen BJP sarkar anparta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MSC mate education EM Richard Tokbia tum ke claim ke japon ke mi ang thek longsi Kang dir teron arong arada tumpen kachoro lason si Kang dir teron arong arada tumpen pherang ke tumalong nangke thandu na tengki nilitum arong aprangke langki junji aphan akisung thebik an inglongalo alang sikijun kachosok damna bonta non BJP sarkar nang chari lo pupen ke nilitum arong aphan pinnang an development asai nang deng pipon lo Bharat along Prime Minister Narendra Modi ki japon along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong CEM Dr. Tuliram Ronghang ke mesena ke japon along EM Richard Tokbi alang le rada phan kaching hon ka jenso thebik an nilitum Duarbaguri constituency ke parlo Kang der teronarong arada phan Jal Jeevan Mission JJM alang setami adon tin mate hemdon tin long etto lapen PMAYJ hemso sarpi mar mati payet maphan urunodo hai hui setami nilitum long dun lo laso along nilitum VDC chairman sar koirong phar aphan setami kachoro pajur poning tung mati choro lopasi pherang ke atumalong nang than nang pachini du Kaziranga pen rasaning ti report Karbi Anglong News nilimen ke katrin rong parpi po PS ke kang dir teron सरकार पे नारो समारत में फान थागना रकम चुकलेम नांग निपिन पेन सतामे इसी नोंनाम की बिपंड दर महा के बिपंड हला बंसो दर महा को पिलो प्लांटे लके उरने दोय तंका की बिपंड चिकलो यामा फारो क्रेनी रा फोकेप ekonong pasi thado hala bangsa tangka ne tum long dun malong nili tum long dun lo nili ta long dun lo achi ku yama da long lo akela tintu la non BP sarkar da pan pe pata me da khar dang long CM to la long han pe pata me diction yam chasto betum pa han hin pen pilo na to hin pansi
people. Churu parpi lo lang litum nang kang hona pod asontin setake rap ni litum sar alu somartum phanda nang rap lo nang pido polang li phanda churu lo la pena CM phanda ni litum churu lo. Lang kami la na tu orang dah people pada kamu. Lang ke nang piglo la pen nitum ta kai ta en long la he la se la ta ni litum ke churu lo hem so hai ta non nang le bom lo he long dun lo pose ardu long he ase nang rap o lo ni litum phan he Tapi ni kerap ya nang GP sokar kan lagi. kalang lo Tapi ni tu mana orang lo buat nang kita jilang ni tu ni parang tu mung kita nak cakap tu dia pakai. cerap citu dun po an so se alang tum rap dun po la pen alang tum seta alang to high det pulo tang te alang tum an so se development na hin ke rong sor phan ki du ke lak atum phan seta alang tum nang nang po ase un an ke nilitum seta ke pahai dia phan ke nilitum ta cerap citu dun po Meghalaya lapen Assam tapat along long lelam ki pen inut Karbi po apran kedam jwe pathak songner kepatum chingrum si pherang ke mai kangni preni phai kepani bhom tarni dipu lurolangso CTM club asa hemalong jakas KSA katsa KSYC kaya kuya KYA lapen KFA atup songner kep an chingrum si pherang ke mai kangni po bangso pherang ke mai kang ni ponang ko athike kedam tanga por hot preni phaiser ke pani Meghalaya lapen Assam along aduya hoi ajoini tapat po adim inut Karbi oriwal timung po apran kedam jui anparta bangka thompli so se Karbi etum nonamat se chilang pon bomlang lasi labang so sai ke claim mate ke pathia tuma phansa tami ritar lepena a hoka kang sai longwek nang ji pusi songner ke patom pen than pachini po labang sub aduya hoyalam ki pen Karbia khayatum non chot lapukali kedam tanga por hot pasatami along kaprek aduya hoyalom arenga huke sopen chenglok apran kedam na lapuson dopiklo lason si nona por hot le thot pasatami Karbi atum labang so tomon langnu nangke japen me thang Karbia pran kedam na bangso por hot songner kepatum chingrum si pherang ke mai kang ni pona hot songja po tum kaning je pona teng pulo tangte labang so a hoya dui thir thipen ki biji phansi Assam government atuma phan pasatame chuningri pidopo an parta bangso mailong songja po tum kaning je pona teng pulo tangte state government atum jongsi Assam government alongli nangrai pithek the pulo tangte Karbia khai akari hemprek ke hangalong nang pasiksak dunde det nang jipusi ningje po border minister sitame arpupen chionang jipustame than pachini po lapen Karbi Anglong political leaders tatuma phan pusatame tong sikot pen bangso pathak president of India lapen prime minister aphan pusatame bangso a hoya dui kasiksa ka pathake pathandam chi aphan pusatame chuningri pedopo dipupen bisnuteron Karbi Anglong news Kasi dag itong press meet or affair KSA Penchenglaw, KSYC, KFA, kaya Katsa, kaya lapen Kuyatum, Alidaratum, kasi pinigining duga lo itong at himay itong akorte itong bong pentamnang lo. Kasi itong ano tinda may chilina lo pa people say so kes do erma potela itong pulmo Assam government lapen Meghalaya government Karbi Anglong lapen jaintil so hoy problems bang solve sa det 1951 chithanlo 1951 jite Karbi Anglong fan district ipia hut along le so ahima ateng si tungki Karbi Anglong ke kaita dodun velo Meghalaya long sai jong pa badun de la songbong si tungku pimai tu hanan ki pia teng pen si tungki kam choklem lo stame Meghalaya pen bang po dai thona pasik sak lo son laga kimielam lo kap aprang da do lo songbong si tung Karbi khai tame sinang bom lo aprang tame so prang tame mukro along tame tinang lo pini bangge dak lo mupina pe kona puni kasi lahai alam itu matha dam besi tung song do an chingwai lo si ko son si tung asoba claim nang ko ma pul so chingwai lo si tung lahai lo si bangge pinwa government bai tung presar pike itu ajada nang ni Meghalaya lo is ajada nang ni ta 1951 tu prima district ipe so jurisdiction teng beton protect pinang lahai lo itu mangke la pene son bangge piloma la so bangge itu han pilo par non dolo police bang po nang khang po peace maintain po la bangkali
permanent solution nahi itum labang situm kar ilo song do anatum tam akol ni song chorli Karbi Anglong arada tum anta permanent solution bang si kar ilo labang ke nasi labang ke itu ngi film so solution bang ke film politicalize kuri nang ne lage a hope and true spirit pen si la so bang ke yang claim pinang ila so situm mathalo la pen ke thoma bang ke lalo itum pini la so a case long do ko joini la pen pini Karbi tum ka aning duk lo ajalo la se ko bume la so bang ke piloma so ning duk ke pin nuk duk po sami itu aku kice protect fan itu anu tinta mat hapon nangi kuda ke do tum sami tapi Karbi Anglong rat sami so bidi seroi ba cepat coy nangi ate Karbi Anglong long le ke pini or asong tum chotali ka prek tum an sami so bidi nang pipen situm claim pon nangi itu solution bang itu wan nangi lahalo li lipong tum ke lahalo ate la so a problem bang ke piloma il tum non helpen anu tinta chini lo sining duk bi melam Karbi Anglong a problems ke lage pinon bang ke Jaintia Hills pen Karbi Anglong a bordering alam sipolo la so long bang ke tum halo kai ta phonang lo la si tum Karbi Anglong halo aku itu khasim la chuning ri tum Karbi tum ke pilo amuto Karbi de chingki me pik amuto da live and let live amuto sidam khasi tu la Karbi Anglong nang do no itu plung play mati tami Karbi Anglong alang to problem nang ke dolo porte along lisang cerai de dipu labang si abang ko si tum kar a problem do kala nang do no itu plung play kasi coba kaprek fanta itu Karbi tung aning meu la situ amuto si tami aku Karbi tung kala live and let live muni nak tang dono itu ling idora penang lah halu itu amuto ke kasi kasi tung ta kasi me Jaintia tung bang ta dak bang po partner Jaintia tung ta dak bang po pindak ni tung long le nak claim pu kel ke maduta ko ni deji athel halo itu anutin me chini bangarit ke dami prote ajale Jaintia itu permission endam ni non si tami la dak problem itu kala lo Karbi Anglong long le long sokon claim lo daso kicho roji tame dang choklem ta permission enang poke roji ta permission enang pologe te Karbi Anglong long li pinang mati pini ili tumnyong si komania long dam bode ilugi phok lang si pholang he ta Karbi tung li pini ching ki me thang long sta me to lang to thang bu claim kle ta si la lo pini ni tung thiek pen pini je kang tung la lo si tung pina sami alom sami tung mathalo asong dan ta join visit dami for further studies me fact finding ba itu chini nang la kupia case odak na laso fact finding a mission ke itu pinap dampo lasi laso long ni tum ke dam dia da pil jakul tum pinwi and to name further step ku pima ke mi sendi fight to frank so a border tum cerai kompang ku pisi ke claim mi ma bang la tum mosi bang dia pes tum claim ku ni ansi na nilhin ben ke chelo pardon